kepada kawan. Malam menggerigi memecah keheningan, katamu wajah negeri semakin muram. Cahaya emas di timur telah hilang, anak-anak meratap lampu jalanan, pemuda desa tak kerja tak berpendidikan. Aku hanya diam, tak mengerti apa-apa. Kau menunjuk senja di warna yang paling suram, itu adalah warnaku, warnamu juga. Katamu dingin menghanyutkan. Malam menderai menyesaki tahta kerajaan. Katamu, para panglima sedang rapat darurat, membahas cinta dan peradaban, tapi cinta itu sendiri lebur di antara peradaban. Para raja sudah tak tahu kemana arah yang ditunjuk bersama. Mereka hanya mengira-ngira sambil mempermainkan kekuasaan. Aku terpaku melihat kau terpaku begitu dalam. Aku hanyut di nadimu. Aku ini embun pagi yang berangkat sebelum fajar di antara pepohonan, sementara kau sang elang yang terus mengamat lalu tiba-tiba menyerang. Kita berbeda. Kau berlari di jalanan, aku mendaki pegunungan. Suaramu melengking di depan gedung-gedung pemerintahan. Aku bersenandung lagu pantai sambil menikmati aroma lautan. Kau bilang tanah air merana, aku bilang tanah air merindu. Kau bilang tanah air mati rasa, aku bilang tanah air butuh asa. Kau bilang bahasa daerah hilang dimakan undang-undang, aku bilang bahasa ibu hilang dimakan zaman. Kau bilang negeri butuh ruang keadilan, aku bilang negeri butuh sajadah panjang. Aku tersipu, kau tersipu. Kita menjadi dua kapal yang berpapasan, banyak perbedaan, tapi jalan ini sama untuk negeri tersayang. Kala matahari bersinar di khatulistiwa, kau bangkit dan mengelurkan tangan. Hanya satu jalan menuju impian, lakukan pembebasan. Kala senja makin dingin di ambang lautan, aku bangkit dan mengikuti langkahmu. Hanya satu cara menggapai impian, gabungkan kekuatan. Biarkan aku mengenalmu, seperti aku mengenal kekasihku, kawanku.